ก่อนอื่นทั้งหมดขอแสดงความยินดีในการที่ท่านทั้งหลายมาสู่สถานที่นี้ในลักษณะอย่างนี้คือแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ Before everything else, I'd like to express my happiness that all of you have come here to this place and have come in the way that you have come, which means that you have come here in order to find and discover the highest thing which human beings can receive. เราจะเรียกสิ่งนั้นเหมือนกับที่เรียกกันแม้ในศาสนาอื่นๆคือสิ่งที่เรียกว่าชีวิตใหม่หรือโลกใหม่ That highest thing which human beings can receive, we can call it something which it is called in other religions also. We can call this highest thing a new life or a new world. A new life or a new world. ข้อนี้เพราะเหตุว่าถ้าเราปล่อยไปตามเดิมซึ่งจะเรียกว่าชีวิตเก่านะมันหมายถึงชีวิตที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจอิทธิพลของสิ่งที่เรียกว่ากิเลสหรือสัญชาตญาณโดยทางวิทยาศาสตร์ซึ่งมีความทนทุกข์ทรมาน What is standard for most of us is just to allow life to go along in the old way, the old life, under the influence or under the power of things we call the kilesa, mental defilements, mental pollutions. So the old life just goes along under the influence of the kilesa or the influence of the instincts. การที่มนุษย์มีความรู้ใหม่ขึ้นมาสำหรับจะอยู่เหนืออิทธิพลของกิเลสนี่เรียกได้ว่าเป็นของใหม่เพราะว่าก่อนแต่นั้นไม่รู้ก็ปล่อยไปตามธรรมดาสามัญทั่วไปเหมือนกันทั้งหมดคืออยู่ภายใต้สิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ Man has developed in knowledge to a point where there is the ability to get out from under the influence and power of the kilesa, of what we call the mental defilements. Before this knowledge was developed, all that man could do was go along under the power and influence of the kilesa. Man knew nothing better, and because of this lack of knowledge, the end result was always what we call dukkha, unsatisfactoriness, unpleasantness, unhappiness, suffering. But now there is an ability to get out from under
the weight and influence of the kilesa and out of dukkha. เราเรียกความรู้เรื่องนี้ว่า Buddhism แต่ขอให้เข้าใจว่าไม่ได้เป็นชื่อของบุคคลแต่หมายถึงคุณสมบัติของบุคคลที่มีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นคำว่าพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใครก็เป็นได้ This kind of knowledge we call Buddhism. But let's be very careful about this word and not stick any preconceptions on it. The word Putta or Putto means the one who knows, the one who is awake, the one who has opened up to truth. This is not a specific individual. It is a quality or a virtue. And anyone who can open up, who can receive this quality and virtue, that one can be Putta. เรียกโดยทั่วไปว่า Buddhism แต่บางทีเราก็เรียกด้วยคำสั้นๆว่าธรรมะซึ่งในที่นี้หมายถึงสัจจะความจริงของธรรมชาติ We often call this Buddhism, but there's a shorter word that we can use as well. This word is Dhamma. Dhamma means the truth or reality of nature. ขอสังเกตคำว่า truth of nature หมายความว่าไม่เฉพาะพวกไหนชนชาติไหนภาษาไหนแต่หมายถึงทุกคนที่เกิดมาตามกฎของธรรมชาติซึ่งทุกคนมีปัญหาอย่างเดียวกันหมด When we talk about the law of nature or the truth of natural things, this isn't limited to any specific race, language group, ethnic group, or religion. Everyone who is born according to the law of nature must live according to this law of nature. And so when we're talking about Buddhism or Dhamma, it applies to all of us who must live under the rules laid down by the law of nature. จะขอยกตัวอย่าง ความเป็นสากลเพื่อเข้าใจง่ายๆกันสักหน่อยเช่นว่าเกลือใครกินข้าวก็เค็มน้ำตาลใครกินข้าวก็หวานน้ำส้มใครกินข้าวก็เปรี้ยวไม่ว่าเขาจะถือศาสนาอะไรไม่ว่าเขากำลังจะประกาศตัวว่าถือวัฒนธรรมอะไรถือศาสนาอะไรน้ำตาลจะหวานกับทุกคนเกลือจะเค็มกับทุกคนน้ำส้มจะเปรี้ยวกับทุกคนเนี่ยขอให้ดูความเป็นกลางของสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติสำหรับทุกคน An example of the universality of the law of nature is that for everyone, when we eat sugar, it is sweet. When we taste salt, it is salty. And when we taste vinegar, it is sour. It doesn't matter what country we are born in, whether we are male or female,
what our religion is or what language we speak. For everyone, salt is salty, sugar is sweet, and vinegar is sour. This is an example of the centralness and universality of the law of nature. หรือที่ใกล้ๆเข้ามาที่มนุษย์ทำขึ้นเช่นยาทุกอย่างผู้กินจะถือศาสนาไหนผลก็เป็นอย่างเดียวกันแอนติไบโอติกก็ดีแอนติเซปติกก็ดีแอนติไพเรติกก็ดีกินเข้าไปแล้วก็มีผลอย่างเดียวกันไม่ว่าเขาจะเป็นมนุษย์ชาติไหนภาษาไหนถือศาสนาไหน Or we can take an example of something which man has produced. Modern medicines. Doesn't matter where we come from, or our language, our religion, our ethnic group, our education, or class. When we take or use a modern medicine, whether it is an antibiotic, an antiseptic, or some anti-something else, it will have the same effects on all of us. นี่เป็นตัวอย่างสิ่งที่เรามันจะต้องสังเกตดูให้ดีๆว่ามนุษย์ทุกคนในจักรวาลนี้มันมีอะไรที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งซึ่งอยากจะระบุไปยังว่าไอ้ความทุกข์กับความดับทุกข์ความทุกข์กับความดับทุกข์จะมีลักษณะเป็นสากลเหมือนกันทุกคนแก่คนทุกคนเรื่องทุกข์เป็นอย่างไรเรื่องดับทุกข์เป็นอย่างไรจะมีความเป็นสากลเช่นเดียวกับตัวอย่างที่พูดมาแล้ว So those were two examples of some things that are universal to all human beings. There's one other thing. In all the universe, there is something common to all humans. This is dukkha, unsatisfactoriness, unpleasantness, unhappiness, or suffering. And the total end of dukkha, the end of that unpleasantness, unsatisfactoriness, unhappiness, and suffering. This truth of dukkha and the end of dukkha is a reality for all human beings, regardless of religion, class, education, sex, or whatever. เพราะฉะนั้นขอให้ท่านสังเกตให้เห็นข้อเท็จจริงอันนี้ที่ว่าธรรมะนี่ธรรมะนี่ขออภัยที่ต้องใช้คำว่าธรรมะซึ่งมันไม่รู้จะแปลเป็นภาษาอื่นว่าอะไรว่ามีลักษณะเป็นของสากลอย่างนี้เพราะเป็นกฎของธรรมชาติ This Dhamma of dukkha and the end of dukkha is something universal. Please excuse us for using this word Dhamma, but we don't know what to translate it as. We can't think of an English word that would fit the word Dhamma, so we will use the word Dhamma. This Dhamma of dukkha and the end of dukkha applies to all human beings. It is relevant to each and every one of us. เราอาจจะแบ่งความหมายของคำนี้ได้เป็น4อย่างคือตัวธรรมชาตินั่นเองก็เรียกว่าธรรมะตัวกฎของธรรมชาตินั่นก็เรียกว่าธรรมะตัวหน้าที่ตามกฎของธรรมชาตินั่นก็เรียกว่าธรรมะผลที่เกิดมาจากการปฏิบัติหน้าที่นั้นๆก็เรียกว่าธรรมะรวมความแล้วเป็นสิ่งที่ต้องรู้และปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ We can look at the word Dhamma
in four aspects or four meanings. The first meaning of the word Dhamma is nature, the things around us and including us. The second is the law of nature, the natural law of how all these things work. The third meaning is the duty according to the law of nature. And the fourth is the results or fruit of doing that duty, of living that duty. So we can summarize these four meanings as that which we must know and practice according to the law of nature. ในสี่ความหมายนั้นความหมายที่สามสำคัญที่สุดคือ duty เองความหมายของคำว่าธรรมะมีถึงสี่ความหมายและความหมายที่สามสำคัญที่สุดคือ duty เราจะต้องรู้เพื่อว่าเราจะไม่มีอะไรที่มันผิดต่อกฎของธรรมชาติแล้วก็เป็นทุกข์ Of those four meanings of Dhamma, the third is the most important. Duty is the most important meaning of the word Dhamma. This is something we have to know in order that we live correctly. If we live correctly, we will live free of dukkha. So we must know what this duty is, the duty according to the law of nature. ถ้าเราจะให้คำจำกัดความ definition แก่คำว่าธรรมะสักคำหนึ่งธรรมะทั้งหมดสักคำหนึ่งก็จะได้คำจำกัดความว่าระบบการปฏิบัติที่ถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์ของเราทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการทั้งเพื่อประโยชน์ตนและเพื่อประโยชน์ผู้อื่น If we wanted to have one definition of the word Dhamma that goes along with these four meanings, we could try the following. Dhamma is the system of practice that is correct and proper toward the evolution of human beings in all stages, on all levels, and in all aspects of that evolution of human beings. ถูกไหม? ถูกแต่ถ้าเราจะให้สั้นจะมี definition ที่สั้นกว่านั้นอีก เราถือเอาตามความหมายสั้นๆตามตัวหนังสือว่าธรรมะคือสิ่งที่จะยกชูผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกลงไปในความทุกข์ยกผู้ปฏิบัติไว้ไม่ให้ตกลงไปในความทุกข์เนี่ย definition ที่สั้นที่สุด If we would like a shorter definition than that, we can say that Dhamma is what raises up, what lifts the practitioner up, so that the practitioner, the practicer, the liver of Dhamma doesn't fall into dukkha, into suffering. ทีนี้ก็จะได้ดูกันถึงข้อที่ว่าถ้าไม่มีธรรมะมันก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติที่เรียกกันว่า instinct เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาและความทุกข์ Without Dhamma, one would just go along without any controls or limits according to what we call the instincts.
one would just follow these instincts, which would sooner or later lead to dukkha and lead to problems, illness. สิ่งที่เรียกว่า instinct ท่านทั้งหลายคงจะได้ทราบกันอยู่บ้างแล้วแต่ขอปรับความเข้าใจว่า instinct ที่เป็นแม่บทต้นตอทั้งหมดนั่นคือ instinct ว่ามีตัวตน egoistic concept ว่ามีตัวตนI or mine ตนหรือของตนแล้วมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกออกไปต่อออกไปเป็นความเห็นแก่ตน พอเห็นแก่ตนแล้วมันก็เกิดอินสติ้งเล็กๆทั้งหลายอีกมากมายซึ่งล้วนแต่นำให้เกิดปัญหาถ้าควบคุมไม่ได้ก็จะเกิดความทุกข์ทั้งนั้น You've all heard about instincts, but let's correct your understanding of these a little bit. You must come and see that the mother instinct of them all, the one instinct that gives rise to all the other instincts, is the egoistic concept, the ego belief, this instinct that we all have of thinking in terms of ego, in terms of I and mine, in terms of myself. When this instinct arises, when this ego or self-instinct arises, it expands and grows into selfishness. And from selfishness arise all the other instincts. And if these later instincts are not under control, they will lead to problems. They will cause dukkha. instinct แม่บทที่สุดเห็นแก่ตนนั่นหรือ egoism นั่นในทางพุทธศาสนาเรียกว่าอัตสมิมานะความสำคัญว่าตัวตนมีอยู่ว่าเรามีอยู่แล้วก็เกิดในอินสติ้งลูกออกมาเป็นเห็นแก่ตนเห็นแก่ประโยชน์ของตนที่นี่มันก็เกิดการกระทำไปตามความเห็นแก่ตนแม้ผู้กระทำนั้นก็เป็นทุกข์เพราะมันไม่ได้ตามใจตนแล้วก็ทำให้ผู้อื่นก็เป็นทุกข์ก็เลยเป็นทุกข์กันทั้งหมดเพราะว่าปล่อยไปตามอินสติ้ง This mother instinct or of egoism in the Pali language we call อัตสมิมานะ the distinguishing, the giving importance to I, the distinction that there is an I. And this, as it grows into selfishness, will start orientating the I towards behavior that is seeking one's own benefit, regardless of what is harmful or beneficial for others. And so this selfishness will lead to problems both for oneself, because this ego will never get everything it wants, and so it will be dissatisfied, it will experience dukkha. And because of the selfishness, it will step on others, it will do harm to others, so that others also experience dukkha. And so this ego belief and selfishness end up causing dukkha for oneself and for others. It makes dukkha for everyone. เพราะเห็นแก่ตนจึงเกิดกิเลสคือเมื่อชอบใจตนก็เกิดโลภะ
เมื่อไม่ชอบใจตนก็เกิดโทสะเมื่อยังไม่รู้ว่าจะชอบหรือจะไม่ชอบยังโง่อยู่ก็เกิดโมหะนั้นกิเลสทั้งหมดมาจากความเห็นแก่ตน Selfishness gives rise to the mental defilements, the kilesa. When there is liking of the self, of selfishness, this leads to lopa, greed. When there is disliking of the self, this leads to tosa, anger or hatred. And when there is confusion of whether to like or dislike the self, then there is moha, delusion, ignorance, confusion. So selfishness is the root of the kilesa. สรุปความว่ากิเลสมากมายหลายชนิดนั้นมาจากความคิดความสำคัญมันหมายว่ามีตัวตนถ้าตัดในอีโกอิซึมนี่ได้ก็ไม่เห็นแก่ตนกิเลสทั้งหลายก็ไม่เกิดเนี่ยเขาจะเข้าใจหลักที่สำคัญที่สุดอย่างนี้ไว้ก่อนว่าถ้าตัดกิเลสว่าอัตตาอีโกอิซึมได้แล้วก็ไม่มีเซลฟิชเนสแล้วก็ไม่มีกิเลสใดๆ There are many kilesa. We've mentioned 3, which are the sort of summary of all the others. These kilesa come from selfishness, from egoism. If egoism can be cut off, then the kilesa will no longer arise. So we must be very interested in egoism and see if we can find a way to cut it off. สำหรับท่านที่เป็นคริสเตียนหรือศึกษาคริสเตียนมาก่อนอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้อาตมาอยากจะแนะสิ่งที่สำคัญที่สุดสักอย่างหนึ่งว่าเครื่องหมายกางเขนก็คือการตัดซึ่งอีโกอิซึม the eye capital I the cutting of the eye the cross the same meaning to Buddhism as a beginning of the practice to solve ที่จะดับความทุกข์ทั้งหมดจะได้ the cutting of the eye. For those of you who are Christians or have studied Christianity in the past, I'd like to point out something very, very important. The Christian symbol of the cross has great meaning for the Buddhist. The cross has an upright, which is the I, egoism, and the cross piece on the cross is the cutting out, the cutting of the I, of egoism. This has tremendous meaning for the Buddhist. The Christian cross is something very useful for reflecting on in the practice of the cutting of egoism. อินสติ้งแม่บทก็คืออีโกอิซึมแล้วมันออกมาเป็นความเห็นแก่ตัว เมื่อมันมีความเห็นแก่ตัวมันก็ไม่อยากตายมันก็มีอินสติ้งของการสืบพันธุ์แล้วมันก็มีอินสติ้งของการหาอาหาร
แล้วมันก็มีอินสติ้งของการต่อสู้หรือถ้าต่อสู้ไม่ได้มันก็มีอินสติ้งของการหนีภัยแล้วยังมีอินสติ้งอีกมากมายเช่นอยากจะอวดดีอวดเก่งจะมีอำนาจอะไรเป็นต้นขอมองดูในแง่ที่ว่าอินสติ้งทั้งหลายออกมาจากอินสติ้งแม่บทคืออินสติ้งของอัตตาอัตมิมานะอัตวาทุปาทานตามที่เรียกในพุทธศาสนาและรวมเรียกสั้นๆว่าอีโกอิซึม This mother instinct of egoism, of asamimana or atta, this egoistic belief gives rise to other instincts, such as when there is egoism, this ego wants to continue, so there is the survival instinct. And to do that, there needs to be food. So there is the instinct of searching for food. And there is the fighting instinct when this ego is threatened. Or when it's unable to fight, then there is the flight instinct, the instinct to run away. And there are many other instincts which arise out of the egoism instinct, such as boasting about oneself and things like this. ดังนั้นเราจะเรียกว่า instinct ก็ได้จะเรียกว่ากิเลสก็ได้ซึ่งเป็นตัวปัญหาที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราเป็นทุกข์และที่เราจะต้องขจัดออกไปเสีย We can call these the instincts or we can call them kilesa. We have to see that these things are the most important things to us because they cause our problem of dukkha. And for this reason, we must learn how to deal with them, how to limit them, how to cut them off. ใครๆก็จะมองเห็นได้ว่า instinct มันเลิกไม่ได้เพราะมันเป็นของที่คู่กันมากับชีวิตมันรอดอยู่ด้วยเพราะอำนาจของ instinct เราเลิก instinct ไม่ได้แต่ถ้าเราควบคุมไม่ได้ instinct ก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ากิเลสถ้าเราควบคุม instinct ไว้ได้ instinct ก็จะกลายเป็นโพธิตรงกันข้ามกับกิเลส instinct ตามหลักทั่วไปก็เพื่อรอดชีวิตเท่านั้นแหละแต่เดี๋ยวนี้มันมากกว่านั้นมันจนเป็นเห็นแก่ตัวมันทำอะไรทุกอย่างตาม instinct เกินความถูกต้องคือไม่ถูกต้องแล้วก็เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาถ้าเรารู้จัก instinct อย่างถูกต้องมันก็เป็นโพธิถ้าเราเดินไปอย่างถูกต้องมันก็จะไปถึงจุดปลายทางที่มนุษย์จะต้องไปให้ถึงแล้วแต่จะเรียกว่าอะไร If you examine these instincts, you'll see that they are something that we cannot stop. We can't just abandon the instincts because the instincts are what keep us alive. The instincts are necessary for life and for survival. Therefore, the object is not to get rid of the instincts. But if we continue to examine these things, we'll see that when they are out of control, when there are no limitations on the instincts, then they lead to selfishness and all the problems that arise from selfishness, which are the kilesa. So the instincts which are out of control become kilesa. But we can also see that these instincts can be put under control. They can function within limits so that they are not excessive or too much. And when the instincts are within reasonable limits, then they become poti,
wise, enlightened. So the instincts can go in two directions, towards kilesa or towards poti, towards defilement or towards enlightenment. ที่นี้ยังมีคำที่ควรจะนึกถึงซึ่งเข้าใจได้ง่ายคือคำว่าธรรมชาติฝ่ายต่ำกับธรรมชาติฝ่ายสูง instinct ตามธรรมชาติแท้ๆไม่ต่ำเลยไม่ไปฝ่ายต่ำหรือไม่ไปฝ่ายสูงคือมากลางๆเพียงแต่ให้ชีวิตรอด instinct เฉยๆเป็นกลางๆเพียงแต่ชีวิตรอดแต่พอ instinct ควบคุมไม่ได้กลายเป็นกิเลสก็เป็นธรรมชาติฝ่ายต่ำถ้าว่า instinct นั้นควบคุมไว้ได้ถูกต้องก็เป็นธรรมชาติฝ่ายสูงเดี๋ยวนี้คนเรามีปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้ว่ามันจะเป็นไปตามธรรมชาติฝ่ายต่ำหรือจะเป็นไปตามธรรมชาติฝ่ายสูงถ้าฝ่ายต่ำก็เป็นทุกข์ถ้าฝ่ายสูงก็ไม่เป็นทุกข์ดังนั้นเราจึงเรียนสิ่งที่เรียกว่าธรรมะเพื่อควบคุม instinct โดยสมบูรณ์ If we examine nature, we can see that it has two levels. There's low-level nature and higher-level nature. Now, the instincts, the basic instincts, are neither high nor low. They're just in the middle, and they go towards survival. The instincts are for survival, nothing more. This is neither high nor low. Now the question for us is whether to follow the instincts on the low level of kilesa or on the high level of poti, enlightenment. The question for us is whether to pursue the low level, which takes us to dukkha, to despair, anguish, fear, worry, lamentation, grief, and things like this, or on the high level of poti, which is the end of dukkha, freedom from dukkha. This is why we need to be interested in the Dhamma, because the Dhamma is what is happening with all this. The Dhamma is the way of practice that enables us to pursue the high level of nature rather than the low level, and by doing so, to be free of dukkha. ทีนี้เราต้องยอมเสียเวลาเสียหน่อยที่จะศึกษาให้รู้ว่า instinct มันให้เกิดกิเลสอย่างไรแล้วเป็นทุกข์อย่างไร Right now we'll have to take a little time to see how the instincts cause the kilesa. เด็กทารกเกิดมาจากท้องมารดาออกมาสู่โลกนี้มีinstinct พื้นฐานยังไม่เป็นกิเลสยังไม่เป็นโพธิเป็น instinct พื้นฐานกลางๆติดมาในใจด้วยทีนี้เด็กทารกเขาก็เกิดมาแล้วก็ได้รับไอ้สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกินอาหารการบำรุงบำเรอที่เด็กเขามีระบบประสาทที่จะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยถูกใจหรือไม่ถูกใจเด็กทารกเขาก็เริ่มมีความลำเอียงคือจะรักที่อร่อยแล้วก็ไม่รักหรือเกลียดที่ไม่อร่อยเนี่ย instinct กลางๆได้เริ่มเปลี่ยนเป็น instinct โง่หรือของกิเลสเขาแล้ว So we'll look at when an infant
is born from his mother's womb or her mother's womb and enters the world, at that time the infant only has instincts for survival. But once it is in the world, it comes into contact with various things, such as food, or things that entertain it, or coddle it, or take care of it. So then the infant, the very young child, comes to know good tastes and bad tastes, delicious tastes, unpleasant tastes. It comes into contact with things that it likes and things that it doesn't like. And these develop tendencies to love and to hate, to like and to dislike. And these tendencies are the kilesa. At first, the child was born with only basic, fundamental instincts for survival. But through contact with the world, ignorance develops, and this ignorance is the tendency to like and to dislike. เมื่อเราควบคุมความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบไว้ไม่ได้ มันก็ส่งเสริมอินสติ้งกิเลสให้มากขึ้นแล้วก็ทำไปตามความชอบหรือความไม่ชอบอาจจะฆ่าเขาก็ได้อาจจะรักเขาก็ได้เกินธรรมดาซึ่งเป็นความรู้สึกที่รบกวนจิตใจให้เป็นทุกข์นี่แล้วก็มากขึ้นจนเรียกว่าถ้าเห็นแก่ตัวก็เห็นแก่ตัวจัดเลยถ้าเป็นในทางสืบพันธุ์ก็หลงไหลในกามารมณ์จัดเลยถ้าจะต่อสู้หรือจะหนีภัยหรือจะแสวงหาอาหารก็ทำเกินความถูกต้องและพอดีก็เกิดปัญหาขึ้นตั้งแต่ตัวเราเองและแก่ผู้อื่นคือเต็มไปทั้งโลกอยากจะพูดว่าเดี๋ยวนี้โลกทั้งโลกมีปัญหาเพราะว่าคนแต่ละคนควบคุมอินสติ้งไว้ไม่ได้ When we can't control this liking and disliking, then we just act according to our likes and dislikes. Instead of acting wisely or with understanding, one just follows these impulses of liking and disliking. And then behavior becomes completely selfish. One's actions are completely egoistic. We don't like someone, so we just kill him. Or we like someone, we fall in love. These things are no longer under control, and they go towards too much. They become absorbing and go beyond reasonable limitations. And so selfishness gives rise to a world in which there are people hoarding wealth while many people are starving, or people who are just chasing after their sensual pleasures of sex, food, clothing, holiday vacations, and things like this. There's competition, there's fighting, violence, both in the level of families or in communities, and very obviously on the world scene. So all this selfishness, all this liking and disliking out of control gives rise to a multitude of problems, which we can see on a global, on a national, and even in the small social scale of our families or circle of friends. But most of all, we can see the problems it causes within our own mind.
how the liking and disliking, his tendency to always judge something in a selfish, egoistic way, we can see how it disturbs the mind, how it's constantly interfering with peace, with coolness and calmness. We can come to see that there can never be happiness while there is this egoistic, selfish tendency to like things and dislike things. We read the newspapers and we can see the terrible extremes that develop out of this tendency to like and dislike. But if we examine within ourselves, we can see the constant annoyance and disturbance that this causes within ourselves. ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวิกฤตการณ์ไครซิสทั้งหมดที่กำลังมีอยู่ในโลกนี่เพราะว่าเหตุสิ่งเดียวคือคนในโลกมันบังคับอินสติ้งฝ่ายต่ำไม่ได้จึงมีสงครามยืดเยื้อมีอะไรต่างๆอย่างที่เห็นอยู่ Just let us emphasize once more that all the crises in the world at this time have been caused by our inability to control the instincts. ที่นี่เราก็มาดูว่าอินสติ้งตามธรรมดานะให้มันเปลี่ยนไปเป็นอินสติ้งฝ่ายกิเลสได้อย่างไรพูดถึงเรื่องของคนธรรมดาทั่วไป เรามีอายตนะข้างในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจมีอายตนะข้างนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นคู่กันตาคู่กับรูปหูคู่กับเสียงจมูกคู่กับกลิ่นอย่างนี้จะยกตัวอย่างเพียงคู่แรกเรื่องตามีอยู่ข้างในรูปมีอยู่ข้างนอกพอมาถึงกันเข้าก็เกิดการเห็นทางตา eye consciousness สามอย่างนี้ตากับรูปกับ eye consciousness ทำงานร่วมกันอยู่เมื่อไรเมื่อนั้นเรียกว่ามีผัสสะ contact ทางตาในเวลาที่มีผัสสะทางตานี่สำคัญมากถ้าเราโง่คือไม่มีวิชาความรู้ใดๆมาควบคุมมันก็เป็นคอนแทคที่โง่เมื่อเกิดเวทนาหรือฟีลลิ่งที่โง่ออกมาสำหรับจะทำให้รักเมื่อถูกใจและไม่รักเมื่อไม่ถูกใจก็เป็นเวทนาโง่ถ้าว่าเวทนาโง่ก็ให้เกิดความต้องการที่โง่ที่เรียกว่าตัณหาdesire เมื่อมีตัณหาแล้วความรู้สึกเท่านั้นไม่ใช่อะไรอื่นความรู้สึกที่เป็นตัณหาก็จะเกิดความรู้สึกผู้ต้องการผู้อยากคือตัวกูผู้อยากเนี่ย egoistic concept สมบูรณ์เต็มที่ในตอนนี้แล้วก็มีความเห็นแก่ตัวตอนนี้และเรามีตัวแล้วพอเรามีสึกว่าเราเป็นตัวเรามีตัวเราก็เราเอาทุกอย่างในโลกมาเป็นของตัวก็มีปัญหาเต็มไปหมดมันไม่ได้ตามต้องการมันก็เป็นทุกข์หรือแม้แต่ว่าถือไว้เฉยๆเหมือนถือของหนักเป็นของหนักในชีวิตขึ้นมาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ขอร้องทุกๆคนให้ศึกษาให้เข้าใจจึงจะเข้าใจพุทธศาสนาได้ว่าความทุกข์เกิดมาอย่างไรและจะดับมันอย่างไรขอให้ทำความเข้าใจเรื่อง process อันนี้ซึ่งแสดงเห็นว่า instinct ธรรมดามันกลายเป็น instinct โง่ instinct กิเลสแล้วเกิดความทุกข์อย่างไรทีหนึ่งก่อน
So let's look at how the neutral basic instincts become kilesa, how the basic instincts become a low level of nature, the low level instincts which cause problems. Let's start with what we call the ayatana. There are internal ayatana, or internal sense organs. The eyes, the ears, the nose, tongue, the body, and the mind. There are 6 internal ayatana, or sense organs. There are 6 external sense objects, the external ayatana. Sights, sounds, smells or odors, tastes, bodily sensations, and thoughts or mental objects. So there are 6 internal sense organs and 6 external sense objects. These form 6 pairs of ayatana: the eyes and sights, the ears and sounds, the nose and smells, the tongue and tastes, the body and physical sensations, and the mind and mental objects. Now there are these 6 pairs. Let's take the first pair, the eye and forms or sights, things that can be seen, visual objects. Let's take this first pair and look at it. When there is the eyes and there is an object of sight, there arises seeing. When eye consciousness arises with this pair of internal sense organ and external sense object. So there's the pair coming together, and eye consciousness, seeing, arises. When these 3 meet, we call this phassa, contact. This moment of contact is very, very important, because if at the moment of contact there is mindfulness and wisdom, things will go okay. But if at that meeting of sense object, sense organ, and sense consciousness, at that moment of seeing, at that contact, if there is stupidity, foolishness, ignorance, then there will be problems. So let's watch what happens when there is phassa, or contact, which is stupid. If there is stupid or foolish contact, there will be a mental reaction towards that contact of either liking, disliking, or confusion of whether to like it or dislike it. We call this vedana, which is often translated feeling. There are 3 kinds of vedana: liking, disliking, and not knowing whether to like or dislike. From these vedana will arise desire, tanha. In Pali, we use the word tanha. If we like the thing, if there's this pleasant mental reaction of liking the sense contact, then there will be desire for that thing, for trying to get. Or, if there is disliking, then the desire to get rid of will arise. So these desires arise.
And once desire arises, then arises a feeling of the I, or the feeling of an ego begins to develop, because there is the desire, and then the one who desires, who wants to get or wants to get rid of, this begins to develop, and then becomes the full-born ego. The ego is born. And once there's this ego, it starts laying claim to everything in the world, saying, oh, this is me, that's mine. Starts claiming everything. When there's this big fat ego claiming things as me or as mine, then this ego is ripe for dukkha. And this ego will experience problems all the time. So this is how the basic neutral instincts drop down onto a low level, the level of the mental defilements. We need to understand this if we are to have any hope of freeing ourselves from this cycle, from this habit of desiring, of egoism. So this is how egoism arises, and we need to understand that arising. We have to see the problems that it causes.ทีนี้ท่านก็ได้สังเกตเห็นแล้วว่าขณะที่สำคัญที่สุดก็คือขณะแห่งผัสสะหรือ contact ถ้าเรามีการฝึกวิปัสสนาฝึกภาวนาเนี่ยเราก็จะมีสติได้โดยง่ายสัมปชัญญะได้โดยง่ายสมาธิได้โดยง่ายปัญญาได้โดยง่ายพร้อมอยู่เสมอสำหรับว่าสติจะได้ไปเอาปัญญามาทันเวลาในขณะแห่งผัสสะก็เลยเป็นผัสสะที่ฉลาดไม่โง่คือไม่ทำให้เกิดความรักและหลงรักทำให้เกิดความเกลียดและหลงเกลียดคือเป็นทุกข์แต่ก็รู้ว่ามันควรจะทำอย่างไรกับสิ่งที่มากระทบอันนี้ก็ทำแต่จะไม่รู้สึกว่ายินดีที่น่ายินดียินร้ายที่น่ายินร้ายหรือกลัวที่น่ากลัวหรือเกลียดที่น่าเกลียดจิตมันก็เลยไม่มีความอยากไม่มี desire ไม่มี attachment ในสิ่งใดทุกอย่างไม่ทำให้เกิดความทุกข์แก่จิตนี่ได้อีกต่อไปเราเลยเรียกมันว่าชีวิตใหม่โดยเฉพาะก็คือชีวิตที่ควบคุมอินสติ้งได้ควบคุมกิเลสได้นั่นเองเรียกว่าเป็นชีวิตใหม่ This moment of contact, the moment of contact, that meeting sense organ, sense object, and sense consciousness of seeing or hearing, tasting, smelling, sensing, or thinking. This moment of contact is the most important moment. If we are training in mental development, if we are practicing vipassana, insight meditation, if we are practicing vipassana, insight, if there is bhavana, mental development, if we are training these things, developing them, then at that moment of contact, there can be four things. Sati, sampajanya, samadhi, and panya. If at the moment of contact, sati is present,
if it's quick enough to govern, to oversee this contact, then sati draws on panya, wisdom, the knowledge and insight which has been developed through vipassana, through meditation practice. Sati brings this wisdom to the contact, and then that contact is governed by wisdom. It is not stupid. It is wise. And so there is wise contact. This wisdom, which is in the action of governing the contact, we call sampajanya, wisdom in action. Wisdom is an incredibly large thing. It is stored up throughout our lives. But sampajanya, wisdom in action, is the specific knowledge necessary to deal with a specific contact. So sampajanya is much more limited. And with samadhi, the one-pointed mind, this wisdom is able to do its work with great power and strength because the mind has been trained and knows how to summon its energies and abilities. So if at the moment of contact, sati, sampajanya, samadhi, and panya have been trained and developed, then they can govern that contact. When there is wise contact, then there is no stupid vetanā. There is no foolish or ignorant mental reaction to the sense contact. So that if there is something likable, there is no liking. If it is something disagreeable, there is no disliking. Hateful things are not hated. Lovable things are not loved. Instead of following the old habits of the ignorant mind, there is wisdom. So there is just seeing or hearing or tasting or sensing or thinking. When there is no more of this ignorant reacting, then there are no desires to get or get rid of, to be or not be, to have or not have. And when there is none of this desire, the one who desires, the desirer, does not arise. So the egoistic instinct, the ego belief, the I, the big me, the great I am, does not arise. So there's nothing to lay claim to everything in the world as me and mine, as I and myself. So the instincts have been developed in the way of poti, enlightenment, wisdom, understanding. And one has avoided the low track, the low level of kilesa. The low level leads to dukkha, but the level of poti, of enlightenment, where sati and wisdom govern the moment of contact, this is freedom from dukkha. When there is contact, sense contact, one knows what to do. The right thing is done in regards to that sense contact. And then there is no dukkha, no problems. ที่เรายกตัวอย่างมาเพียงเรื่องเดียวคือเรื่องตาเป็นอย่างไรเรื่องหูเรื่องจมูกเรื่องลิ้นเรื่องกายเรื่องใจก็เป็นอย่างนั้น
ขอให้ศึกษาเทียบเคียงเอาเองทีนี้สรุปความว่าถ้าเราควบคุมprocess ของจิตในเรื่องนี้ได้คือควบคุมผัสสะได้instinct ตามธรรมชาติไม่ถูกชักจูงไปในทางต่ำหรือทางโง่แต่มันถูกชักจูงมาในทางปัญญาหรือโพธิไม่เกิดตัณหาไม่เกิดอุปาทานและไม่เกิดอีโกอิซึมสรุปความว่ามันไม่เกิดอีโกอิซึมซึ่งมีผลร้ายนานาต่างๆเนี่ยมันก็เลยไม่มีความทุกข์ในที่นี้เขาพูดสรุปรวมซะเลยว่า attachment ของegoism นั่นแหละเป็นตัวทุกข์เพราะความหมายของ egoism นี่มันมีตัวตนมันว่ามีตัวตนมี self มี soul ถ้ามี self หรือมี soul แล้วมันก็ต้องมีการถือไว้ยกไว้ซึ่งเป็นของหนัก อย่างยิ่งหนักกว่าสิ่งใดๆในโลกไอ้ตัวตนคืออัตตาหรือเซลล์หรือโซลถ้าเกิดขึ้นมาในใจแล้วมันจะเป็นของหนักที่จิตจะต้องถือไว้มันก็เป็นการถือของหนักมันก็เลยเรียกว่าเป็นชีวิตหนักนี่คือชีวิตเก่าทั่วๆไปถ้าเป็นชีวิตใหม่ที่ควบคุมไม่ให้เกิดอัตตาอีโกอิซึมได้มันก็เป็นของเบาเพราะมันไม่หิ้วอะไรเพราะเราไม่แครี่อะไรถ้าเราจะถือก้อนหินมันก็หนักถ้าจะถือเพชรพลอยอย่างแพงที่สุดมันก็ยังหนักอยู่นั่นแหละเนี่ยไม่ถือทั้งที่ว่าดีหรือชั่วไม่ยึดถือหมายมั่นเป็นของตนแล้วมันก็ไม่มีความหนักก็เลยมีชีวิตที่ไม่หนักคือชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่เบาคล่องแคล่วและมีอิสระเสรีภาพนี่เรียกว่าชีวิตใหม่สรุปความว่าถ้ามีตัวตนตามธรรมดาชีวิตเก่าถ้าควบคุมไว้ได้ไม่มีตัวตนก็เป็นชีวิตใหม่นี่เรารู้จักแยกกันซะอย่างนี้ก่อน What we were just talking about was one example of what happens when the eye sees something or the other kinds of sense experience. It's a description to help you know where to study in your own meditation practice. So you can do that and see for yourself how it works. In summary, we've explained how the neutral instincts can get derailed into the lower level of kilesa and thereby lead to dukkha, where the instincts are allowed to get out of control and grow into desire and attachment, into egoistic attachment. When there's the ego or the self or the soul, this is called the old life. It's the heavy life. Because when we must walk around carrying along this ego, we find out it's a very heavy thing. It's like a big rock, one of these boulders on our back. The self or the soul is a very heavy burden, constantly weighs us down and tires us. Even the biggest diamond or jewel in the world, if we have to carry it around all the time, will be a burden. So this attachment, this identification to things as I, is a heavy burden
which weighs us down and causes dukkha. This is the old life. But when the instincts are developed in the way of mindfulness and wisdom, then life is much lighter. Instead of carrying around these burdens, these heavy weights, we put them down. Life is lighter, freer, more peaceful, more skillful. Because life where there is no ego, where there are no desires growing out of the sense contacts, and then no egoistic beliefs, no attachments growing out of the desires, then there is no ego, no self, no soul to burden life. The mind doesn't have this heavy weight. The mind is free, peaceful, light, very skillful. The mind can act much more skillfully when it doesn't have this burden. This is new life. Old life is burdened and heavy with the self, with attachment. New life is free, light, skillful, wise. ที่นี่ก็ขอให้สังเกตให้ดีเพื่อกันความเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ว่าความอยากเกิดแล้วจึงเกิดผู้อยากทีหลังถ้าพูดอย่างนี้มันก็ผิดลอจิกธรรมดาสามัญทั่วไปแต่นี่ถูกต้องอย่างยิ่ง เพราะว่าความอยากมันเป็นในความรู้สึกเป็นเพียง emotion อันหนึ่งของจิต reaction ของความรู้สึกอันนี้ทำให้เกิดความรู้สึกว่าผู้อยากคือตัวตนซึ่งตัวตนซึ่งมันไม่มีตัวตนเนื้อหาสาระอะไร มันเป็นเพียงสิ่งที่จิตมันคิดขึ้นเป็น mind made มันไม่มีตัวตนอะไรเป็นปฏิกิริยาของความอยากดังนั้นผู้อยากจึงเกิดทีหลังความอยากมันผิดลอจิกทั่วไปมันต้องมีผู้อยากจึงจะมีความอยากเดี๋ยวนี้มันมีความอยากเกิดความรู้สึกมาลำดับจนถึงความอยากความรู้สึกเป็นความอยากและก็จะเกิดความรู้สึกเป็นผู้อยากนี่คือคำอธิบายที่ดีที่สุดว่าตัวตนไม่ได้มีตัวตนไม่ได้มีเป็นเพียงมายาเป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาจากความอยากความรู้สึกเป็นผู้อยากว่ามีผู้อยากเนี่ยอันนี้ที่เรียกว่า attachment attach นั่นว่า I attach นี่ว่าไม่ว่าตนว่าของตนมันเกิดทีหลังความอยากมันขอให้เข้าใจว่าจะด้วยเดี๋ยวจะไม่เข้าใจแล้วก็จะเถียงว่าทำไมเกิดผู้อยากทีหลังความอยากจะบอกข้อนี้ด้วย The difference between old life and new life is something that must be understood. Now, we want to make something very clear to avoid any misunderstanding, because one of the things that has been said goes against common sense. It goes against the general logic. The way we described it, first arises desire. Desire is an emotion or a reaction of the mind. Then this desire conditions a further mental reaction, which is the attachment
to something as I or as mine. So be very careful and see that first is desire, then the desirer, the ego that desires, the attachment. First desire, then desire. Common sense for many would think that first there is the desirer and then desire. First there must be someone to desire before there can be desire. That is what many philosophers might say. But if we really examine the mind and see how this process works, then we can see that desire arises first. And only after there is desire is there this egoistic attachment, the identification of things as I or mine. This distinction right here points out very, very clearly that there is in reality no self or no soul. That ego is only an illusion. All the ego is this reaction of the mind to desire. Desire arises, and then this illusion of ego arises. There is nothing at all real about the ego. It is just something we've been believing in for all these years because we haven't really examined things the way they are. So please understand this point, and then it will enable you to come to realize that ego, self, soul, is only an illusion. And when we see that this is an illusion, then we don't have to carry it around all the time. And the mind can be free, light, and happy. เราได้พูดถึงชีวิตใหม่ว่าเป็นอย่างไรมาพอสมควรแล้วที่เวลาที่เหลืออีกเล็กน้อยนี่ก็จะพูดถึงเรื่องประโยชน์ของชีวิตใหม่ซึ่งจะสรุปเป็นสั้นๆได้เป็นสัก4 อย่าง We've spoken enough about what the new life is. You should have an idea what it's about. So now we'll take the time that is left to speak about the results, the benefits of new life, of the new life. And we will speak of 4 benefits of the new life. ข้อที่1เราเป็นอิสระจากอินสติ้งหรือกิเลสไม่อยู่ใต้อำนาจของกิเลสอินสติ้งไม่น้อมไปทางฝ่ายต่ำมีแต่น้อมไปในทางฝ่ายสูงสรุปความสั้นๆว่าเรามีอำนาจเหนือกิเลสข้อที่1 The first benefit is we are not under the power or influence of the kilesa, the mental defilements. The instincts don't tend in the lower way. Instead, they're directed, they tend towards the higher path of poti. So we can summarize this first benefit as we are above rather than under. We are above the power of the kilesa. สำหรับคำว่ากิเลสะอยากจะพูดพอเป็นเครื่องสังเกตขอให้ทุกคนฟังให้ดีว่ากิเลสะที่ทำอันตรายเรารบกวนเราอยู่ทุกวันนั้นเราจะเรียกเป็นลำดับคือว่าอย่างแรกคือนิวรณ์อย่างที่2คือกิเลสอย่างที่3คืออนุสัยอย่างที่4คืออาสวะเป็น4ระดับด้วยกันอาทิตย์ก่อน Let's talk about these kilesa a little bit. We can
under the word kilesa or mental defilements, there are 4 groups or categories of kilesa. The first one is in Thai, niwan, or in Pali, nivarana, which is usually translated hindrances. The second are the kilesa themselves. Then there is a third group, which we call the anusaya, the tendencies. And the fourth, the asava, or the cankers, or the outflows. So there are 4 groups of the kilesa. เรื่องนิวรณ์ที่หนึ่งคือความรู้สึกที่เกิดในลักษณะคล้ายกับว่ากึ่งสำนึกไม่ต้องมีเหตุปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็รู้สึกขึ้นมาได้จากภายใน แล้วก็ในลักษณะที่เป็นการรบกวนแต่ไม่ร้อนมากถึงกับเป็นกิเลสก็มีอยู่5อย่างคือความคิดที่คอยจะน้อมไปทางกามารมณ์น้อมไปทางที่ไม่ชอบนั่นไม่ชอบนี่และน้อมไปในทางที่จะและห้อยและเหี่ยคือไม่มีกำลังจิตแล้วก็ที่จะฟุ้งซ่านแล้วก็ที่จะลังเลสงสัยไม่แน่ใจในความถูกต้องของอะไรทั้งหมดนี่5อย่างเกิดขึ้นแล้วรบกวนเท่าไรขอให้คิดดู The nivarana, the hindrances, the first group, are a mental defilement which doesn't need an external object to call them forth. They arise from within, all by themselves. From anusaya, from anusaya. They arise from within, from the anusaya, which we'll talk about in a little bit. They're not dependent on external things, external objects or causes. The cause is internal. These nivarana are not as hot. They're not as powerful as the full-blown kilesa themselves. So sometimes we could say they're half kilesa. And these nivarana, there are 5 of them. The first is thoughts of sense objects, thinking about sensual desires and pleasures. The second are thinking in thoughts of anger, of hate, ill will. The third is a dullness of mind, lack of mental energy. The fourth is mental agitation, too much energy. And the last one is mental uncertainty or doubt. These 5 nivarana disturb and annoy the mind a great deal. If you, by keeping an eye on your own mind, you'll begin to see what an annoyance these things are. แต่ข้อสำคัญที่สุดตอนนิวรณ์ทั้ง5เนี่ยมันมีอยู่แก่ท่านทั้งหลายทุกวันและทุกคนถ้าท่านไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์แล้วก็ยากมากที่จะเข้าใจปฏิบัติวิปัสสนาคือเป็นผู้ไม่มีปัญหาจะไปปฏิบัติอะไรมันต้องมีปัญหาว่าอย่างไรก็จะปฏิบัติเพื่อกำจัดปัญหานั้นเหมือนกับเราเจ็บไข้อย่างไรเราก็ไปหาหมอเพื่อจะรักษาโรคอันนั้น เดี๋ยวนี้เรามีนิวรณ์อยู่ทุกวันแหละทุกคนแต่เราไม่รู้จักแล้วเราก็จะมาหาวิธีรักษาคือวิปัสสนามันก็น่าหัวเริ่มรู้จักนิวรณ์เนี่ยให้ถูกต้องให้ดีๆซะก่อนเถอะมันจะเกิดความอยากที่จะกำจัดนิวรณ์แล้วก็มาปฏิบัติวิปัสสนา It's very important to come to know these nivarana because they're present all the time, every day in each of us. They're not these big crises which only come now and again in our lives.
The nivarana are little pestering, annoying defilements of the mind which are constantly bothering us. Not all the time, but much of the time. So we need to see these things. If we don't have any understanding or realization of the nivarana, it's ridiculous to come here and practice vipassana. It's like going to the doctor when you don't know what's wrong with you, or you don't even know if there's anything wrong. As far as you can tell, there's nothing wrong, but you go to the doctor anyway. You don't know why. You just go. You waste your time, you waste your money, you waste the doctor's time. But now, if you know there's something wrong, then you'll go to the doctor intelligently, wisely. And so vipassana is a cure for these nivarana. So we have to see these nivarana as they are disturbing the mind in order to be practicing vipassana in any intelligent way. We don't just do this vipassana because somebody tells us it's good for us. That's just blind faith. But if you pay a little attention to the mind, you will notice these nivarana, because there's not one of us here who's free of them. And when we begin to notice these nivarana, then we'll have a good reason for practicing vipassana, for doing meditation. ทีนี้ก็มาถึงชุดที่สองคือกิเลสต่างจากนิวรณ์ก็คือว่ามันเต็มรูปไม่ซิมคอนเชสเต็มรูปแบบแล้วก็มีเหตุปัจจัยภายนอกเข้ามาทางตาหรือทางหูหรือทางจมูกก็ได้แล้วก็มาปรุงแต่งกันจนเป็นผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานอย่างที่ว่ามาแล้วแยกเป็น3กลุ่มหนึ่งเป็นโลภะกิเลสพวกนี้ต้องการจะดึงเข้ามาข้างในดึงเข้ามาหาตัวเพราะมันชอบกิเลสกลุ่มที่2คือโทสะผลักออกไปเพราะมันไม่ชอบกิเลสที่3เวียนอยู่รอบเพราะมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรแน่กิเลสมากมายหลายสิบหลายร้อยอย่างแต่สรุปได้เป็น3กลุ่มอย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไรร้อนเป็นไฟยิ่งกว่านิวรณ์หลายเท่านักควรจะรู้จักไว้ว่ามันมาเป็นคราวๆแล้วมามากมาบ่อยน้อยคือไม่บ่อยนักส่วนนิวรณ์นั้นดูจะเรื่อยๆไปทั้งตลอดเวลาถ้าว่ากิเลสทั้ง3พวกนี้ไม่รบกวนเราก็เรียกว่ามีชีวิตใหม่ได้ Second category is the kilesas. Now we're calling all these things the kilesa, but now a more specific meaning is the full-blown, full-strength kilesa. These are much stronger, much hotter than the nivarana. These kilesa have external objects. This is the process we were talking about earlier of phassa, contact, leading to desire and attachment. So these kilesa are much stronger than the nivarana. There are many kinds of kilesa, but we can summarize into 3 groups. The first group is lust or greed, the wanting of these things, trying to get them. The second group is pushing these things away, trying to get rid of things. The second group of kilesa is hate, anger, things like this. The third one is sort of confusion, a spinning around of indecision about things.
whether or not what to do about them. And so there are many, many kilesa, but we can, in summary, we can speak of these three groups. The kilesa come around fairly often, but they're not as common as the nivarana, but they're much stronger, much hotter. And when they arise, they're much more painful. They happen, but not as often as the nivarana. If one is free of these kilesa, you can call that a new life. ที่หมวดที่สามอนุสยะเมื่อเกิดกิเลสครั้งหนึ่งจะเก็บความเคยชินที่จะเป็นอีกไว้หน่วยหนึ่งในสันดานนี่เรียกว่าอนุสัยถ้าเกิดกิเลสทางโลภครั้งหนึ่งก็เกิดความเคยชินที่จะโลภเก็บไว้หน่วยหนึ่งถ้าโกรธครั้งหนึ่งก็จะเก็บความเคยชินที่จะโกรธไว้หน่วยหนึ่งเกิดหลงโง่โมหะครั้งหนึ่งก็เก็บความเคยชินไว้ครั้งหนึ่งสะสมไว้อยู่ในจิตในสันดานของจิตพร้อมที่จะกลับออกมายิ่งเก็บไว้มากเท่าไรยิ่งพร้อมที่จะกลับออกมาเหมือนว่าในโอ่งในภาชนะที่มีรูรั่วถ้าเราใส่น้ำมากมันก็ดันออกมามากถ้าใส่น้ำน้อยมันก็ดันออกมาน้อยถ้าในจิตนี่เก็บอนุสัยไว้มากมันก็มีที่อนุสัยที่จะให้กลับออกมาเป็นกิเลสนั่นมากนี่เรียกว่าอนุสัยบางทีก็ออกมาเป็นนิวรณ์อย่างที่ว่าบางทีก็ออกมาเป็นกิเลสอย่างที่กำลังกล่าวนี่เรียกว่าอนุสัยความเคยชินแห่งกิเลสที่เก็บสะสมไว้ในอะไรในสันดานในสัตตราตัมทำไมไม่สันดานนี่แต่ยากในสันดานอนุสัย The third category is the anutsaya. Whenever a kilesa occurs, it leaves a little deposit. These deposits are the anutsaya. For example, when the kilesa of greed arises, it leaves a little bit behind. It leaves a familiarity with greed or with lust. It leaves a tendency to lust or to greed behind. Or when there is anger, a little deposit, a little bit of anger is built up. Or a tendency towards delusion or ignorance. So as the kilesa arise, they leave behind familiarity with the kilesa, tendencies towards the kilesa. And these build up within the sandan, which is somewhere deep in the mind, but I can't tell you where. But the anutsaya pile up, and the more of them there are, the easier it is for the nivarana and the kilesa to happen. It's like a jar with holes in it, or a pot with holes. The more water you put in the pot, the faster the water comes out. So the more we pile up these anutsaya, the more kilesa and nivarana will be coming up. So this is the third category of mental defilements. ทีนี้ชุดที่สี่อาสวะตัวหนังสือแปลว่าไหลออกเมื่ออนุสัยเก็บไว้มากมันก็มีความที่จะดันออกมากเหมือนกับที่ว่าโอ่งน้ำมันมีรูถ้าน้ำมากมันดันออกมากน้ำน้อยมันดันออกน้อยที่ดันออกมานี่เรียกว่าอาสวะก็คือกิเลสที่กลับออกมากิเลสที่กลับเกิดนั่นเองอาสวะที่แรกเกิดกิเลสเก็บไว้เป็นอนุสัยแล้วในอนุสัยก็ดันกลับออกมาเป็นอาสวะก็คือคือกิเลสที่เกิดอยู่ทั่วไปนั่นเองกิเลสที่ดันกลับออกมาไหลกลับออกมานี่เรียกอาสวะ The fourth
category is the asava, which means outflows, is the literal translation, outflows, outfluxes. And so, like we were saying, as the kilesa leave a little something behind and these are piled up, the more and more these pile up, the more and more the anutsaya grow. Then the pressure builds up, as in a jar or a pot that we fill with water. The more water, the more the pressure, which will force the water out at a higher speed with more strength. So here we have the kilesa filling up the jar with water. The jar that is filled with water is the anutsaya, and the water that's shooting out is the asava. So we have these, this is the fourth of these categories of mental defilement. เราเรียนธรรมะเราปฏิบัติธรรมะเพื่อควบคุมหรือเพื่อบรรเทาลดลงหรือเพื่อกำจัดเสียซึ่งกิเลสเหล่านี้เราจึงได้ชื่อว่าเรามีอำนาจเหนือกิเลสเป็นชีวิตใหม่ So we practice the Dhamma in order to limit, to control, to overcome these four categories of kilesa, so that they cause fewer and fewer problems. When they can be overcome or controlled, this is called a new life. ที่นี่ก็มาถึงประโยชน์ข้อที่สองประโยชน์อย่างที่สอง ว่าเราจะมีความสุขอย่างแท้จริงความสุขมีสองชนิดความสุขแท้จริงกับความสุขไม่แท้จริงคือหลอกลวงความสุขแท้จริงมาจากการที่เราบรรเทาอัตตาอีโกอิซึมได้เท่าไรไม่ต้องซื้อด้วยเงินนี่เป็นความสุขทางจิตปฏิบัติถูกต้องทางจิตแล้วก็ได้มากความสุขหลอกลวงความสุขไม่แท้จริงซื้อได้ด้วยเงินเหมือนที่คนทั้งหลายในโลกทั้งโลกเวลานี้เขาจะหาเงินเพื่อซื้อหาความสุขแต่ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขหลอกลวงเรียกว่าความเพลิดเพลินที่หลอกลวงดีกว่าที่จะเรียกความสุขเดี๋ยวนี้เราไม่ไปโง่เอาความเพลิดเพลินที่หลอกลวงแต่เราก็มาได้ความสุขที่แท้จริงซึ่งมีลักษณะต่างกันมากเลยถ้าเป็นความสุขที่แท้จริงมันหยุดวิ่งไปวิ่งมาแล้วมันก็เย็นแล้วมันก็ยอมได้ไม่ต่อสู้ให้เกิดเรื่องนี่การสุขที่แท้จริงบรรเทาแล้วบรรเทาแล้วทำให้น้อยลงThe second benefit is happiness, genuine happiness. There are two kinds of happiness, genuine happiness and fake happiness. Genuine happiness is the steady lessening of the ego, of atta, of this egoistic belief. This is genuine happiness. Fake happiness is all the running around in chasing after sensual objects and sensual pleasures, which we really shouldn't call happiness. All this wanting and getting and all this, we should, instead of calling it happiness, we should just realize that all it is getting lost in things, absorbing into things, being led astray by these things. It's not genuine happiness. Genuine happiness is cool, calm, peaceful. We don't have to buy it. It doesn't cost anything. We don't have to go anywhere special to find it. Whereas this fake happiness is hot. It's disturbing. It's confusing. It's difficult. And it's often expensive and dangerous and causes further problems. So the second benefit of practicing the Dhamma is genuine happiness. This is a new life. พูดสั้นๆอีกทีหนึ่งว่าความสุขที่แท้จริงไม่ต้องใช้เงินและทำให้เงินเหลือความสุขที่หลอกลวงใช้เงินเท่าไรก็ไม่พอ We can summarize this in saying genuine happiness doesn't cost any money.
It doesn't depend on money. And so we've got money left over. Whereas fake happiness, no matter how much we spend, it's never enough. ที่ประโยชน์ที่สามประโยชน์ชั้นที่สามจะทำให้เราเป็นผู้เหมาะสมที่สุดที่จะทำหน้าที่ของเราไม่ว่าเราจะมีหน้าที่เป็นนักธุรกิจหรือแม้แต่เป็นพระหรือไม่หน้าที่อะไรก็ตามใจทุกๆหน้าที่ถ้าเรามีธรรมะมีปฏิบัติธรรมะอย่างควบคุมกิเลสได้อย่างนี้แล้วเรามีความเหมาะสมที่จะทำหน้าที่ทุกอย่างให้เรียบร้อยให้เสร็จโดยง่ายให้มีผลดีที่สุดเพราะจิตได้รับอบรมแล้วเช่นนี้เหมาะสมจะทำหน้าที่ The third benefit is that we are ready. We are fit and proper to perform our duty. The mind has been trained and developed so that it is able to do its duty, to do the work that needs to be done. ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือเป็นพระหรือ And this work, it doesn't matter whether this is the work of a layman, of a banker, a farmer, a policeman, a merchant, a tourist, or the work of someone who is ordained, a priest or a monk or a nun. เราจะมีความสามารถและเราจะมีความว่องไวและจะมีความเหมาะสมแก่หน้าที่ทุกอย่างที่เรามี This third benefit is that there will be first ability to do one's duty, second skillfulness in doing that duty, and third appropriateness towards that duty. นี่คือประโยชน์ที่สามทีนี้ประโยชน์ที่สี่อันสุดท้ายเราจะมีความเหมาะสมสำหรับการสมาคมเหมาะสำหรับเราเหมาะสำหรับที่เราจะไปคบเขาเมื่อเราไม่มี selfishness หรือมีน้อยมันก็ง่ายที่จะไปคบเขาและเขาก็ง่ายที่จะคบเราถ้าเรามี selfishness น้อยเหมาะที่จะสมาคมเป็นอยู่ร่วมกันในโลกทั้งฝ่ายที่เราจะคบเขาหรือเขาจะคบเรานี่เป็นประโยชน์ที่สี่ The fourth benefit and the last one is that it is appropriate for us to socialize with others or for others to socialize with us. When there is very little or no selfishness, no egoism, it is very easy to meet and mix with other people in a harmonious and friendly way. So, the fourth benefit is the ability, and not only the ability, but the appropriateness, the desirability that one socializes or mixes with other beings. ในที่สุดเรามีประโยชน์สี่อย่างนี้เป็นหลักสำคัญที่จะเรียกว่ามีชีวิตใหม่คือไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสัญชาตญาณหรือกิเลสแล้วก็มีชีวิตชนิดที่เรียกตามตัวหนังสือว่าเย็นคือไม่มีร้อนคำว่านิพพานะหรือนิรวานะก็แปลว่าเย็นไม่มีความร้อนต่อไปนี้จะมีชีวิตเย็นคือเป็นปกติและเป็นสุขแล้วสามารถแคล่วคล่องว่องไวในการปฏิบัติหน้าที่การงานในการจะเป็นมิตรสหายแก่กันและกันเรียกว่าชีวิตใหม่ So finally, we can summarize all this by saying that a new life is when one is no longer under the influence and power of the kilesa or the instincts. When สุขแท้จริง
when there is genuine happiness that comes from the steady lessening of the ego, when one is fit, able, and skillful in doing one's duty, doing the duty that needs to be done. And when one is fit and proper for being a friend, a companion, an aid, a helper for all other beings. These are the 4 benefits of a new life. ขอให้ท่านสนใจทำความเข้าใจธรรมะแล้วก็ปฏิบัติธรรมะให้ธรรมะช่วยชะล้างอีโกอิซึมออกไปนั่นคือตัวแท้ของวิปัสสนาและผลของวิปัสสนาคือมีชีวิตที่ปราศจากอำนาจของอีโกอิซึม So, we invite you all to be interested in Dhamma, to practice Dhamma, to clean up this mess of egoism, to slowly wash it away. This is what Vipassana is about, the cleaning up, the washing away of ego. ถือว่าเราได้ทำความเข้าใจกันเหมือนกับว่าเราทำสัญญากันว่าทุกคนจะช่วยตัวเองด้วยการปฏิบัติธรรมะให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง So then we can all come to an understanding and agreement and promise each other that each of us will work at understanding and practicing Dhamma, at dealing with this problem of ego, that we will develop ourselves in this way. We will each do this work and duty that each of us has to do. And we can have this agreement amongst ourselves so that each of us in this group knows that the others are working in this way. And so we can each get along with the work that needs to be done, and we don't have to be worried about the others. And so we can all do our duties. หวังว่าทุกคนคงจะพบชีวิตใหม่และขอยุติการบรรยายในวันนี้ We hope that everyone will meet and find a new life. And on this note, we request that today's meeting be closed. Thank you.